Iblaḍen, rriɣ-ten s imukan-nsen. Daya. Kečč ulac acu ad d-idermen fell-ak. Ur sɛiɣ acu ad d-idermen, ḥaca ma yeɣli-d ilili fell-i, acu ad d-yeɣli ilili fell-ak, acu ad k-yexdem? Ulac. Tewwet 4,9, acḥal-agi tewwet? 4,9. Mi tewwet zzelzla, après walaɣ-ten deg la télé, skanayen-d ixxamen cerrgen kan akka cwiṭ. Ur d-skinen ara ixxamen idermen akken axaṭer ad d-banen leɛyub-nsen. Ur d-skinen ara ixxamen. Après walaɣ les photos, ttṣewwiren-d lɛibad akka s winat-nni. S uportable. Portable. Ttṣewwiren-d, ttṣewwir taḥanut, yeɣli-d upaki n lgaṭu. Ruḥ ar lḥukuma ad k-id-rembourser apaki n lgaṭu i d-tṣewwreḍ. Mačči d lexsara wagi. Lɛibad yeɣli-yasen lmural, ur d-nṭiqen ara, teɣli-d upaki n lgaṭu. Ad neṭqeɣ. Ṣṣeḥ. Di ddunit. Ɣef wayagi ttɛiceɣ deg wasif, mi zzelzla-nni yerna timɛict deg wasif, c'est un plaisir. C'est un plaisir. Ma tɛeddiḍ deg ubrid, ad taweḍ ar wasif. Twalaḍ inesma-nni tasemmaḍt? Tili nesma. Iwacu i tettili nesma-nni? Ur ẓriɣ acu kan llan waman, eh? Xaṭi. Acu? Axaṭer ilili yettfiltri l'oxygène. Ur teɣriḍ ara annect-agi? Xaṭi, ẓriɣ. Ilaq ad tɛiceḍ deg wasif bac ad teɣreḍ annect-agi. Yerna ḥemdullah, deg wasmi ɛaceɣ deg wasif, jamais yuẓam akk Remḍan. Ayɣer ad truḥeḍ ila Remḍan? Xaṭi, deg wasif ulac. Amek ulac? D aɛessas deg umkan i d-ilan. Aɛessas, ɛni thedreḍ d aɛessas, yesɛa aɛessas? Yella. Meslayeḍ yid-s? Wehmeɣ amek. Dinna. Amek? Ha? Wala asif yettawi ṣṣut. Hey, hey, hey. Ahem tagi. Ay aɛessas, ay aɛessas, ay aɛessas. Yettara ṣṣut. Ila Remḍan neɣ ulac, ulac, ulac. Iba ruḥ ar ččan fell-i. Diri. Nekk ay awin ddnub? Tigi thedder wakka. Normal. Teččiḍ normal? Normal. Nnas ma yella ixeddim, inek ruḥ ad twajhem. Twajhem. Inek yemmut ixeddim. Yemmut ixeddim. Inek ad yenṭel deg lxedma, ad yenṭel yiwen ufin yella ɛmer ixdem deg lḥayat-is. Ad yenṭel. Netta ad yenṭel. Hata. Axaṭer zik ttɛaca deg uxxam. Zik ttɛaca deg uxxam. Deg uxxam, ihi, bien, ihi, mi tella neɣ mačči. Asmi d ad nṭuḍ i wat iṛḥem Ṛebbi uqbel ad tt-nɣeɣ, nettɛici ça va. Après, asmi tt-nɣiɣ, ḥemdullah. Ur sliɣ ara wani k-id-nwejjeh. Anda d-twajheḍ? At temɣart-agi k-immuten akka. Mazal lxir, ncallah ad d-rnuɣ tayeḍ ad temmut, mazal lxir, ay lehhu. Anaɣ aman mtakwi. Berḍebba ya. Atan ur tḥezzineḍ ara yemma. D acu? Ilaq ad tḥezneḍ akken tmeṭṭut ay ḥezneɣ kini. Akken asmi temmut? Nettaḍsa. Ayen ur ḍsiɣ. Ur ḍsiɣ, ur ḍsiɣ. Taḍsa normal. Awa, qqim akka deg seddu. Awa, d plaisir. Ttxaẓer akken as bye bye. À partir n tura, bye bye lberyuc. Même Ccix Ǧamal fkan-as amelyun n ṛecwa. Wacu d Ccix Ǧamal s ṛecwa, yesɛa kra n biru? Yesɛa lmeɛrifat, yesɛa d ǧehnama, balak. Après, taḍeggalt-iw teqqim dagi tettru. Imeǧǧiden. Anaɣ ay d-teǧǧiḍ-iyi. C'est normal. Anaɣ wagi. Nekk qqimeɣ akka ttxaẓareɣ. Ḥaca, ḥaca gumakuy. Aywa, xdem akkagi, truḥ texlult. Tuɣal. Ṭṭalɛeɣ akkagi, nɛas la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. La première fois i walaɣ yiwen yesrus lfilaplo. La première fois. Nekk nwiɣ d awzan i ttewzan asenduq, mi terra. Après, asmi temmut akken wwin-tt ar tmeqbert n Ṭlent. Tfehmeḍ? Walaɣ-tt d lɛibad ttɛawazen deg uxxam n lǧanaza. Bien sûr, ttwanasen. Iba usan-d lɛibad ɛawzen dinna, ruḥeɣ qqimeɣ deg tmeqbert ar uzekka. Xaṭi, tɣaḍ-ik, tettruḍ weḥd-k. Mačči tɣaḍ-iyi. Amek? Ugadeɣ ad ḍeggreɣ timedlin. Akka i d-nnan at zik, qqaren-ak ad ḍeggreɣ timedlin. Ugadeɣ ay aḥbib-iw. Rniɣ-as iblaḍen. Ɛni rniɣ-as aɣilif i lmut-is, rniɣ aɣilif i Ɛezrayen. Rniɣ-as aɣilif i Ɛezrayen, da? Ugadeɣ ad tḥaseb. Tma tuɛar mliḥ di baṭel. Ma tuɛar. Bon, d amɣur-s. Tamezwarut briɣ-as. Lḥemdullah. Asmi s-briɣ i tmezwarut, qqimeɣ deg la justice. Akka i yenna ljuj-nni. Yenna-k belli la paye-inek, ccehriya-inek. Ccehriya. Ccehriya-inek, yenna-k ad s-tferqem. 50 50. Ad s-tferqem. Anaɣ am iferḥen. Alma tferqem. Yenna-k ayɣer i tferqem? Nniɣ-as axaṭer ur ssineɣ ad d-tettawi ɣef tikkelt. Umwa kan ad nefreḥ, umwa. Iṣaḥ-ik lḥeqq-ik. Lḥemdullah, iṣaḥ-ik lḥeqq-iw d lḥeqq-iw. Mi tura ttɛiciɣ, lḥemdullah, axaṭer zik amek i ttɛiciɣ. Lliɣ nekkini, tella tmeṭṭut-iw, yella gma tmeṭṭut-is, llant rebɛa n yessetma zewǧent, ula s anda zedɣen yergazen-nsent, tmurt-id s axxam. Llant rebɛa temɣarin ttufin tnufa, tella yemma. Ilɛel win ixeddmen lxir. Safi bien, ihi, ila l'ambiance uxxam-nwen. Ila l'ambiance. Bien. Uxxam-nneɣ? Ad tɛeddiḍ affaire deg uxxam? Lḥemdullah, ad tesleḍ deg uxxam, a taɣyult, am iḥeckulen, lḥemdullah. Lḥemdullah, ala wala ẓidan. Xaṭi, xaṭi, xaṭi. Uxxam-nneɣ ma tesliḍ ara, mi lɛiḍ, mi s-ruḥen ar uzemmur, ɣas d anebdu. Xaṭi, la lxir. Ɛeddan dagini asmi lliɣ deg wasif, nekkini ɛeddan si furgu ttɛeggiḍen. Axmet lujafil, ur ttemsalamet ara, axmet tigumamin, a wihna. Xma lujafil ḥerṣeɣ yiwen ublaḍ dinna-s lujafil almi yesɛa ligzima. Zah! Lujafil, lujafil, lujafil. Uɣaleɣ walaɣ lɛibad ttemsalamen akkagi. Bunya. Ṣafi, ma lukan ad iɛeṭṭel lehlak-agi kra n wussan, izmer ad tafeḍ yiwen yekkat wayeḍ lqasi, yettemsalam-it, qasi, yettemsalam-it. Xaṭi, yesteqsay kan ɣef yemma-s, d ayen i yellan. Lukan yernu aseggas, ad nuɣal ad nemsalam am Bruce Lee, mbeɛd. Yerna lehlak-agi, a mmi, ɛni? Mačči neɣ d Icinwa. D Icinwa. Neɣ mi d lɛali-s. Wallah. Après, ad twaliḍ akka les sachets dinna, axaṭer les sachets kter lɣaci. Azeggaɣ, awraɣ, arbiɛ, amellal. Après, ma d-tewwet lgerra akka fell-as, ageffur, lehwa. Ad yetteffeɣ userni, un jus de poubelle. C'est un plaisir. Après, s taṣṣayt akka twaliḍ tizit s uṭabli, tizit s uṭabli, ad twexxer lɛerḍ s iman-is, tebbaṭ iman-is. Neɣ mi d c'est un plaisir. Awa, wasif tifeḍ iman-ik. Xaṭer ma n tamurt n Ɛegguǧ, wasif ruḥ ɣer wasif ad ẓreɣ ma tṣeḥ ttɛici. Dinna wasif ur ttagadeɣ ara, lehlak-agi ur ttagadeɣ ara. D acu lehlak? Am lehlak-agi yesɛeddan. D acu? Covid-19 ur ttagadeɣ ara dinna. Isem-is? Covid-19. Covid-19. Ini-d lehlak-nni bu menyul-nni, bu menyul. Bu tkumamt-nni. Winna, bu menyul-nni. Ɛni yella? Yella, bien sûr. Yella wara wid. Ha? Imi ad ikcem lehlak-nni ɣur-neɣ ad t-id-ffeɣ buzeggaɣ. Ulac di Lezzayer. D ṣṣeḥ, leḥmic d uḥaruc d zzit uzemmur, mazal. Isenfal. Tura mi teqqareḍ lehlak-agi. Akka? Nnan-d ittenṭaḍ, neɣ? Nnan-d. Ha. Lehlak-agi tura, yella win yenɣa deg uxxam? Ulac akken. Sbiṭar akk immuten. Safi sbiṭar i ten-yenɣan.